Ninza kumugamba aha muheru, niinyenda kusiima nti Jolly mumuteerere omu ngaro. Esha nti Jolly, manya omu kusiima ngu Eli na nti Jolly. Nyanko Eli akanyakiira ndi omutiifo. Tata yaaheza kufa nibaanyeta Kituuma Brenda, mwijukuru wa Yosia Rutehenda, aba Burunga Kazo. Uncle Eli aba Rutatento omu buzaare. He was my mentor, he was my friend, he was everything. Itwe tukabaga nfuuzi ka muntu yaakigamba. Buri taamu akaashomesa abaana 68 n'okushaaga. Kwonka 68 n'abaabaire nibatuura na Aunty Joy. Bakora shopping, akora shopping atureeberera omu guest house Kololo, Aunt Mbabazi Rwakaniola bakaba bahwerana na Aunt Joy. Aunt Joy akiza oku Katukamwe, Aunt Mbabazi atushanga Rubaga Boys. Nikwo baabaire bakwatanisa n'abandi mbwenu okugamba, mbwenu okugamba. Kwonka Ministry of Health nimbashaba mutuhe psychosocial support, nyabura mwe mutuhe counseling buri week mugume mutwete aha mutugambire tugwereirwe akagwe. Twine ebironda, mbe nintura niinyenda ngu njuure emyenda za street za Nairobi ngu eiraro. Kwonka Aunt Jane aba atakunkiriza, abe naatubuurira engiri. Ku twabaire turi aho maraika yaayeyohereza Dora Kibenda. Ruhanga owangu Eli otareka ngu tukafa. Dora yaareetwa ekisasi, naija na Baibuli ye agikwaitse omu ngaro. Ruhanga yaatugumya. Eshi weeks ibiri za Nairobi zibaire ekindi. Mbwenu tinkashabaga omu magara gangye, tinkashabaga nk'oku nshabire. Mbe nimba nyine amatsiko buri izooba. Ndi omushaho, mbe nimmanya buri each stage, kwonka nguma nyine amatsiko ga Ruhanga oku atukunda, oshusha oti nagaruka, oshusha oti nagaruka. Buri izooba batuha news, batuha news, oshusha oti ebyo n'eby'abashaho, oshusha oti Ruhanga aine oburyo obundi. Eshi obusaasi! Ruhanga ampa amaani nteebwa kwebaza abantu. Hati Uncle Eli, Uncle Eli, kandi eki Uncle Eli, ka mbanze nyebaze abantu nimbaasa kucankaranamu. I thank Amref, Amref Earth Africa. I know you are here, I don't want to disturb you. I really thank you so much for the support. You have really supported me. Thank you so much. Thank you so much. I thank Dr. Patrick Kagusi, the country manager, who quickly ordered the aeroplane in the shortest time, and it took my parents safely, and he was extremely happy and comfortable. Thank you so much. Thank you so much. I will never forget you. But because of my pain, I want to resign. I want to resign. I don't want to do any mistake. Let me first settle. I want to resign. I want to thank Mulago team. You are fantastic team. May God bless you. Dr. Muding, I will never forget you. We even brought you some gifts from Nairobi. Simple gifts, but it's a sign of love. You cared Uncle Eli fully with much love. I thank Isaac and Dr. Joseph for you were a team lead of massaging. Thank you so much. You gave us a good reception in Mulago. You did your best. You did your best. I thank you so much. Mbwenu ab'okutiina Murago murekye kugitiina. Murago n'eirwariro. N'eirwariro rirungi munonga, nibamanya eky'okukora, n'abashaho barungi, murekye kutiina Murago. Murago n'eirwariro rirungi munonga. Tukahika na Nairobi baatugira ngu eh, ngu we didn't know that these drugs are in Uganda, are in Murago. Thank you so much, oh, Dr. Muding. Thank you so much. Niinyenda kwebaza Uncle D, omwami wangye. Niinyenda kwebaza Shivon, niinyenda kwebaza Ronnie, niinyenda kwebaza Terry, niinyenda kwebaza Muhinda. Abaami baitu mwebare munonga munonga. Mwebare munonga. Titukuza kugamba in details ebi mukozire kwonka mwebare okworeka Uncle Eli rukundo. Mwebare munonga. Mbwenu ka mbagarukire ahari Uncle Eli. Uncle Eli aba ari omuzaire waitu, akatushomesa nyowe n'omurongo wangye ogu. Kwiha primary 4 mpaka tuhingiire. Nkashamba nawe gown omu All Saints nakimukorera nashemererwa yankwata omukono yangaba owa Kenneth Mwesigye. Ekyo ninkisiimira Ruhanga. Yanshomesa nursing naheza, naza degree naheza, nkoreire omu myanya mirungi kandi atagindondeire. Kwonka ahabwa rukundo kandi naakumotivetinga titinkuza kukurondera murimo, oyefeho kandi oyefaho kandi through his guidance otunge eki orikwenda. Waaba ataine corruption yoona, abakumugamba nibamugamba, mubasaasire nabo tibakubimanya ebyo. Ni politics. Hati shi politics nizo ki? Nikyo ki? Nyowe mbasaasiire aba media, mubasaasire. Bambi ebi bakugamba tibakubimanya mubasaasire kandi mukarokoka ki? Mubasaasire. Nyowe mbasaasiire. Ekindi Uncle Eli akatwegyesa tolerance. Aba ari omuntu orikugumisiriza buri kimwe buri kimwe. Okiija kumuripotinga aho ati reka ekyo kyonka ekyo ninza kukimisinga. Reka, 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 reka. Kandi okireka oreebe waatebeekana, waakora eki abantu eki bashemereire kukora. Mbwenu Uncle Eli, Uncle Eli Ruhanga iwe eiguru okaryekorera. Kandi Ruhanga ampaire omugisha shi Ruhanga nankunda. Mbwenu Aunt Jerry tinkumanya oku nkubaasa kukwebaza. Ruhanga ow'omu iguru ogu ku yaanaahurira. Akuhe ebi omutima gwawe bigukwenda. Eshi Aunt Jerry ompaire chance y'okuziika omuzaire wangye. Mbwenu Aunt Jerry tube nitwenda kugurira Uncle Eli enyonyi. Twena abaana abu yaashomeise tukakora puraani. Haza puraani egyo egumeho bantu mwe. Tugurire Aunt Jerry enyonyi egume emutware. Nk'oku tube nitwenda kugigurira Uncle Eli, murekye bambe tugurire Aunt Jerry enyonyi egume emwihe n'akaseremuto omu nte ze azireebe agarukye. Naabeeshengyereza nimwemanya, nimwemanya. Mwena muri abatungi, nimuvuga amamotoka, mwine za diguri, mwine abakazi baanyu, abu Uncle Eli abaashomeise, mbwenu murekye tugurirane tugyere enyonyi. Naabeeshengyereza. Mube mutagiguzire, ninza kugigura omu iziina rya Ruhanga. Na quotation nkaba naagitungire, esente ezo ni busha, ni busha. Uncle Eli ebi akozire. Bwo ku muraayangye, tinkwekwata aha baana b'abasirikare abaabaire naatorotoora oku naarondera esente. Hoona nabo ka ni baingi. Hoona abo aba Art, aba Art Makerere nkahi Art yoona ahu eteera omutwe, hoona titukugigura. Abo abaabaire naatambira amataka, abaabaire naahoreza abiiha, hoona mwaba nimwenda ngu tugure enyonyi egi neeturema? Ku mwakwihireho ekishuba Ruhanga yaabakwatsize, mwakunzira nka Eli, timureka tukakunda nitugyera ogwo oine omwitsyo oshutami aho, embu y'okuza kubeihera aha shanduukye egyo etakituhurira. Naabeshengyereza murekye tukunda nitugyere eshandugyere nk'oku okumureeba, oku ashunshwire eishokye rye oku akureebeka gye, n'omutima nikwo guri. Nshokujunwa ai bambi Aunt Jerry Aunt Jerry Ruhanga waawe owakuhangire niwe akukumanya niwe akukumanya abo nibakubeiha abo nibakubeiha byakoma hati kwonka Ruhanga waawe owakutaire omu magara ga nko Eli Okamugumisiriza ebintu bye byona, n'ebirungi n'ebibi. Akwine, akwine, Uncle Eli, Aunt Jerry akwine, Ruhanga. Nagwa ndiiyo. Mbwenu hati ka nzaare Uncle Eli. Uncle Eli akarondera eiguru. Uncle Eli akanyegyesa obuteesaasira. Uncle Eli naakwegyesa okugumisiriza. Hariho obu bakwata munyaanyazi aha aha Kampala road omu ba Besigye. Nitumanya Uncle Eli nitumogi bamukwatira omu ba Besigye ati reka kubeiha ati reka kubeiha ati nekigurupu nti Uncle Eli nitumogi yakuhandikaho ati nibamubeherera oku abaire natetsa oku abaire natetsa tihariho mwana weena owaratemeire owaragiriire ekiniga. Okiba okozire eihano, eihano, okiija akugira ati yebare kikazi yebare, aturugayo nkukiikire ati akweshongorera kyamunuunu bi mbwenu ekyo nitwija kukiihahi? Shango Eli waafeera. Okwo okushereka okurwara naayenda kushemeza buri omwe kumureka omu busingye bwe. Kandi akikozire. Hati okutuhuruutura omutima tukagwa eiraro kyo nikigasha ki? Shanko Eli, shi Ruhanga akakuha amagyezi, birthdays zaitu zoona ez'abaana bangye ezangye na 24th akakaba 25th birthday yangye yaagikora 24th Nairobi. Mbwenu nk'ekyo niinyija kukiihahi? Eshi twashaasha ebyo. Nyabura mwe muturondere aba counseling. Nabashaba, nabashaba tutaihamu ogundi omutumbi aha. Kwonka Ruhanga ariho, Ruhanga ariho. Uncle Eli wandema kukugambaho ebyo. Uncle Eli nkurebereire. Ruhanga ampaire omugisha ku mbaire nahwa amaani aguma nanteerera story nangambira oku yanywaine na daddy, oku banywaine Makerere, nangambira oku batwire hamwe oburunga, oku yabaire nashomera owa tatenkuru Rutehenda, aguma nangambira ebyo nambuzabuza ngu ntashasha. Nitumanya ngu Eli ka nindeeba ori ota? Ati don't worry, anyeshongora. Eshango eri Ruhanga ku mpaire. Mbwenu eizooba ku ryagiire kuhika twareeyaremba, Aunt Jolly yaatugira ati, Nyabura mwe, ati muzeeyi oru ayende kugamba eki akwenda kugamba akigambe, akimugambire murekye kuza kugambira eshanduukye. Aunt Jolly ninkwebaza okutuhabura ekyo, yebare, yebare munonga shi mugambiire ebintu byangye byona, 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 mbajwekyeire enfuuzi eza Uganda zoona, mugambiire buri kimwe namwebaza on your behalf. Namwebaza nti yebare, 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 yebare. Yaakimanya yankwata omu ngaro, yaamanya ngu message naagimugambira. Yebare Aunt Jolly for your guidance. Eshanko eri wakusaasire. Mbwenu ninkushabira ekihuumuro kirungi Uncle Eli. Webale munonga. Thank you very much, Brenda. Because of Brenda's remarks and Karen Kayonga's, allow me to read a quotation from.